Şimdi buraya bir tane fotoselli buton takacağız. Şeyi söktük. Önde geçici olarak bir buton takmışlar. Şimdi ustamızın yaptığına bakın arkadaşlar. Parçaları yanlış yerden kırdığı için ısıtarak kaynak yapmış. Bakın. Evet. Görüyor musunuz? Ondan sonra diyorlar ki takılı kalıyor. Piyasa ustalarına böyle iş yaptı. Yani işi bilmeyen ustalara iş yaptırırsanız böyle olur.